นตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะกะละมะการังตโรมัสเสนาเรปะเทติเรนีนาเวหอมเมจุดาบุตตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ Lord, I pray insightfully. Sami Dipatipanno Bhagavato Savaka Sangho. Those who practice with integrity, Yadithan Chattari Purisa Yokhani Atta Purisa Bhukkala. The sixfold pursuit of the Buddhist is a Bhagavato Savaka Sangho. These are the precious disciples. Ahunayo, first was our His Pahunayo, worthy of hospitality. Akinayo, worthy of offerings. Anjali Karaniyo, worthy of respect. Anuttarang Mudyaketam Lokasa, they give occasion for incomparable goodness to arise in the world. Tavahang Sangkang Abhipujaya. Tavahang Sangkang Tilasanamani. I chant my praise to the Sangha. I bow my head to the Sangha. Pandalayang Ratanapriya Panamakatayo Jeva Sangveka Parikitana Patancha Panamasayam. Now let us chant our salutation to the Triple and other sets of encouragement. Uttaro Karuna Mahanavu. The Buddha absolutely pure with ocean-like compassion. Yojanta Sutta Parayana Dojana, possessing the pure sight of wisdom. Lokasapa Upakilesa Katapu, destroyer of all illicit corruption. One Pariputang Ahamadarinatam, Devatatlehindindan Buddha Arithya, Pamopadipoviya Tatsasatono, the teaching of the Lord like a lamp. Yamathapagama
manasa Vinyanam anatta consciousness is not self Sapphe sankhara anicca all conditions are impermanent Sapphe dhamma anattati there no surrender created or the uncreated Emadyan all of us Tinna Mahachatiya Karamakaranena Abhavad etching and death Sauke Paripewe Itoke Itomanase Upayase by sorrow lamentation then grief and despair Tapadina Dukkha Parita Bhavai Dukkha and consulted by Dukkha Apevana Mimasa Kevalasa Dukkha Pandasa Kriya Panya Yekati Bless us always by to complete freedom from suffering Jira Parinikutam Pitam Bhagavantam Mudita Arahantam Samma Sambuddham Remembering the blessed one, the noble Lord and perfectly enlightened one, O Lord appointed Parinibbana, Satta Akara Samana Kariyam Kapajita. We have gone forth with faith from harmlessness, Tat Saming Bhagavati Brahmachariyam Dharma, and like the blessed one, we practice the holy life. Bhikkhunaṁ sikkhassā jīvak sammapanna, being fully equipped with the bhikkhu system of training.
ขันธมยังตังคณิกาปัจเจเวกนาปาตังปนามะเส ปฏิสังขโยนิโส โสจิวรังปฏิเสวาเว ยาวะเดวะจิตตัสสะ สัพพติกาตายะเอนัสสัพพติกาตายะทานสมัคคัสสวะ ตัตตะปัส สิริงสัพพสัมปัสสานัง ปฏิ คาตายะยาวะเดวะ อิติโก ปินาปฏิจจตนาทัง wisely reflecting I is the road a little what of cold tell what of it tell what of the top of flies วัฏสิ it กา wind burning and creeping things early for the sight of modesty ปาติสัง ขโยนิโสลินทปาตัง ปณิเสวามิ เยวะตวายะนะมัคคายะนะมันดารายะนะวิปุสนายะยาวะเดวะอิมัสสกายะสัทธิติยายะปนายะวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุภายะเอติปุรานันจะเวทังนังปฏิหังคารินวันจะเวทันังนะอุปาทิสามิยาตราจะเป ภวิสติยะ นวัจจตาจะพาสุริหโรจาติ wisely reflecting you some food not for fun not for pleasure not for fattening not for beautification only for the maintenance and nourishment of this body for keeping it healthy for helping with the holy life thinking thus I will not lay hunger without overeating so that I may continue to live endlessly and at peace ปฏิสังขโยนิ นิโสเสนาสนะ นังปฏิเสวามิยาวะเดวะสิตัสสะปฏิฆาตายะเอนัสสะปฏิฆาตายะดังสัมมากัสสะ สวัตตะปัสสิริงสัพพะสัมปัสสานัง ปฏิฆาตายะยาวะเดวะ อุตุปาริ วิสยวิโนทนังปฏิสังลานารามัตตัง wisely reflecting I use the lodging a little what of cold tell what of it tell what of the cut of flies mosquitoes wind burning and creeping things a little remote the danger from weather and for living in seclusion ปฏิสังขโย นิ นิ โสทิลานะ ปัจจยเปสัจจปริฆารังปฏิเสวามิยาวะเดวะ อุปันนานัง วยาภาติกานัง เวท นา นา นังปฏิฆาตายะอาภยาปัจจปรมัตตายติ wisely reflecting I use support for the sick and medicine in of the practices requisites a little what of painful feelings that have arisen for the maximum freedom from disease อ
taংสุภา May their good wishes be fulfilled, and may they all receive blame. อันตมยังเมตตาภารนังกโรมาเส Now read Ashan the reflections on universal well-being. อาหังสุขิโตโหมิ May I abide in well-being, lead to harmony, in freedom from affliction, avironi, in freedom from mortality, apayapachoni, in freedom from ill will, amitomi, in freedom from anxiety, sukhi atanam pariharami, and may I maintain well-being in myself. Sabe satta sukhita hontu, may our beings abide in well-being. Sabe satta avira hontu, in freedom from austerity. Sabe satta payapacha hontu, in freedom from ill will. Sabe satta amika hontu, in freedom from anxiety. Sabe satta sukhi atanam pariharantu, and may they maintain well-being in themselves. Sabe satta sattva dukkha amunjante, may our beings be released from suffering. Sabe satta latta sampatito mavikachantu, and may they not depart from the fortune they have attained. Sabe satta kamma sakka kamma kaya kamma yoni kamma pantu kamma patisarana. Our beings are the owners of their actions, heirs to their actions, born of their actions, related to their actions, and live dependent on their actions. Yang kamman karitsanti kandayanam vapapakam vatasapaya kapavitsanti. All actions with intention, be they skillful or harmful, all such acts they will be their heirs. Sabe satta satta hontu, may our beings be happy. Avera sukha chivito, always free from animosity. Katam punya paramayam, may all share in the blessing
myself ปฏิปันโนภะคะ